Selâm aleyküm aziz dostlar, hoş keldiñiz menim kanalıma. Men kene de bizim tılsımlı, tılsımlı aşhanemizde bulunam ve bugün biz yapacağımız paçelcan salatası. Onıñ içün kerek olacaq öz özü paçelcan, mana baqıñız bize nasıl paçelcan, sarımsaq, Qırmızı biber ve sarı biber. Kerek olacaq madanoz, mana bizim madanoz. Ve biz başlaymız! Kettik! Aziz dostlar, biz sarı biberni doğradıq, mana, ve qırmızı biberi da, madanoznı doğradıq ve endi doğracamız patilcan. Biz böyle alıp. Baklajanı doğrap bitirdik. Tam biz doğradıq sarımsaqnı ve endi episini biz buları qarıştıracamız. Aziz dostlar, biz tavanıñ üstüne avlen bir kâğıt qoydıq ve şimdi men pitsa kibi bularnı tizecem, soñ episini qarıştıracam. Endi, aziz dostlar, qoyamız qırmızı biber. Endi qoyamız sarı biber. Endi qoyamız tuz, sepemiz ve karıştıramız. Endi qoyamız yağ, apentipekten. Biz, aziz dostlar, yağın üstünde biber, acı biber septik ve endi biz bu epsini 20 daqqağa furunğa qoyacamız. Baqıñız nasıl peşin biz ketecemiz furunğa. Mana, aziz dostlar, bizim salatamız endi sıcaq-sıcaq furundan çıqtı, baqıñız. Şimdi biz bu episini çanaqça tökecemiz ve sarımsaqnı madanoznen qarıştıracamız. Eşimiz qoyamız sarımsaq doğralğan madanoz ve sirke. Mana, aziz dostlar, bizim pek lezetli salatımız azır. Baqıñız. Ah, pek yahşı qoquy. Ve bizim videomız soñuna kele. Men bunı lezetnen aşaycam. Siz de bunı aşañız, pek lezetli. Qoyuñız layk, yazıñız bizim kanalımızğa ve biz körüşerik bu Tılsımlı-tılsımlı aşhanede körüşkence, aş tatlı olsun, aziz dostlar!